Mesdames, Messieurs, nous sommes arrivés à l'aéroport de Nantes Atlantique. Il est 21h passé de 25 minutes. La température est de 9 degrés. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Nous vous rappelons que l'utilisation des téléphones portables n'est autorisée qu'après l'arrivée à notre point de stationnement. Lors du débarquement, nous vous demandons d'ouvrir les coffres à bagages et précautions afin d'éviter la chute d'objets. Merci d'avoir voyagé sur ce vol Air France. Au nom d'Air France, KLM et de ses partenaires SkyTeam, nous souhaitons encore une bonne fin de soirée à Nantes. Au revoir, merci. Ladies and gentlemen, we have just landed in Nantes Atlantique Airport. It is 25 past 9 p.m. and the temperature is 9 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. We remind you that mobile phones must not be used until we arrive at our parking stand. Before leaving the aircraft, please be careful when opening the overhead compartment in case anything falls out. Thank you for traveling with us on this Air France flight. On behalf of Air France, KLM and our SkyTeam partners, we wish you a nice evening in Nantes. Thank you, goodbye.